Abri p'e, Abri p'e, abri p'e prome ke bai, pa bo no kòrda malai, ta Hesus esun ku t'ei. Abri p'e, tene bo kurason. Abri p'e, no tene p'e di boko. Abri p'e, e ta bo amigu bon. Serka dje bo tin pordon, i tur kos lo bai bo bon. Abri p'e, tende kon e ta roga. Abri p'e, riba nos e ta spera. Abri p'e, na nos porta e ta para. Boso lo e ke restorá, i e lo nos adorá. Abri p'e, i e drenta awor. Abri p'e, e ta pa un pekador. Abri p'e, e ta pa un pekador. Nos amigu di mehor, e ta kita tur temor. Abri p'e. Amen. Ke ku e pensamentu aki i ku e e ainda den nos mente ke pensamentu aki, nos ta gradisí Señor i nos lo bai direktamente ku nos ruman Edson ku e ku e tema ke tema abli ah ruman Delio ah ruman Delio ta hasi orashon promé ku nos kuminsá sí. Nos ta resa, nos bon Dios. Abo ku ta bebe di alturanan di shelu, na bo nos ta duna onor i gloria pa tur eternidat. Danki pa bo dia santu ku bo a apartá pa nos a bin huntu pa alabá i glorifiká bo nòmber. Señor, awor bo a yama un di bo servonan, nos ruman Edson, pa bin trese un palabra di ánimo, di kurashamentu i di sabiduria pa nos. Laga tur lokual bo a komuniká na dje e por kompartí ku nos, i pa nos tambe por kompartí ku otronan, o Dios. Nos ta mirando ku e tempu ta kabando. O Señor, nos ta pidi Bo aporá e pasonan, pero karga nan den Bo brasanan di amor i trese nan den Bo reino, Dios. Duna nos un dushi servisio, duna nos un dushi seremon ku nos man Edson. Laga tur lokual ku nos siña, o Dios, pa nos por keda kòrda i pa nos por kompartí tambe. Ku Bo pas i Bo bendishon keda ku nos. Nos ta gradisí Bo ku pordon i tur nos faltanan. Den maraviyoso nomber di bo Yu stimá, Cristo Jesus, nos Salbador. Amen. Mi ruman Edson, Dios bendiciona bo. Amen. Mana, bon, bon dia, bon dia. Nos ta kuminsá un tiki mas trempan, nos un tiki lat. Nos ta kuminsá mesora. Ya di e forma ei nos por nos por gana tempu. Um, mañana bosan sa, nos ta hasi un orashon promé nos kuminsá. Brother, ese kaba, mi tambe hasi orashon. Tata Santu, Señor di amor, mi ke pidi bo así mi nada Abo a usa mi komo bo instrument pa presentá bo palabra. Nos ta pidi bo esaki den e nòmber di nos Señor Jesucristo. Amèn. Manera bo sa, mi a presenta i a kaba un par di tema ki nan kaba. Nos a wak e kurá, nos a wak e altar di sakrifisio, último nos a wak e labakro tambe. Anto awe nos ta sigui pa nos sigui kana bai mas paden den e santuario. Ok? Anto awe nos ta na tema sinku. E tema titulá E Hòmber i e Muhé Kanando ku Dios dor di e Santuario i tambe dor di e Kurpa. Nos sa ku Salmo 77, 13 ta bisa, The way, O God, is in the sanctuary. Bo kaminda, O Dios, papiamentu ta e ta tradusié ta santu, pero eigenlijk mester tradusí bo kaminda, O Señor, ta den e santuario. Pero einan tòg mi ta bisa e ta okey pasobra e yama santuario, ta un lugá santu. E tin e lugá, e tin e atrio, anto e tin lugá santu, anto despues e tin e lugá tambe, e lugá santísimo. Se ta bisa, Bo kaminda, o Señor, ta dor di e santuario. Enton nos a pasa, nos a wak e diferente aspektonan di e santuario, nos a mira tambe ku Ku un Korintionan, e kaminda di Dios ta dor di e santuario, pero Beibel ta bisa lo siguiente tambe, e ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di spiritu santu? Òf boso no sa ku bosnan kurpa ta e santuario di e spiritu santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na bosnan mes? Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei glorifiká Dios den boso kurpanan, osea, glorifiká Dios den boso santuarionan, den bosnan tèmpelnan. So, nos kurpa tambe ta, ta kiko? Tambe ta un santuario. P'esei Revelashon dieskuater shete ta bisa, El a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. E pregunta ta, na unda nos tin ku adorá Dios? Unda nos tin ku teme Dios? Den nos santuarionan. Oke, dikon Beibel ta kompará e kurpa di hende ku un tèmpel? Un dia mi tabata sintá den un sèl anto nan a menshoná ku e kurpa di ser humano ta kompará ku un tèmpel. Anto, anke ku mi ta traha komo landmeetkunde, pero mi a studia bouwkunde, anto ora mi tabata sintá ei den mi a puntra Dios, E kòki bo ke mene figurlijk òf bo ke mene letterlijk tambe? Anto e ora ei a kuminsá un investigashon pa ami pa mi por analisá ku Dios ta ta kemene solamente di un manera un bisá òf realmente mi por kompará e kurpa akí tambe ku un santuario, mi por kompará e kurpa akí tambe ku un gebou. Ok, esei nos ta bai studia awe mainta. Den tema number uno ta tin e introdukshon, den tema number dos nos a mira e kòrtina, e kurá di lenen ku ta simbolisá e paña di hustisia. Den tema number tres nos ta mira e altar di sakrifisio ku ta ta simbolisá e sistema digestivo, e stoma, nos a studi'é kaba riba e altar. Tema number kuater nos ta mira e fuente, labakro, e labamano ku ta ta simbolisá e sistema urinario, ku e sistema reproduktivo, ta un sistema ku ta kita shushedat plus e tin ku produsí bida nobo. I nan nos a keda. Enton awe den tema sinku nos ta bai studia e e tent. Si ta bon, e tema nan wòrdu grabá, ke men di mi no sa unda nan ta wòrdu pone ma nan sotis. Si wene ke bai bèk, si wene ke bai bèk e por wak riba YouTube pa nan wak e temanan. YouTube di zona, YouTube di zona trompet. Ke men di si si nos no a skucha tema dos, tema tres ku tema kuater, bo por bai bèk, anto bo ta skuch'el bèk. Awe nos ta na tema sinku, nos ta bai awe pa nos yega na e tent. Manera mi a lesa kaba, un Korintionan seis, diesnuebe ku binti ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, Kende ta den boso, kende boso tin di Dios i ku boso no ta pertenesé na bosnan mes, p'esei glori, p'esei boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei glorifiká Dios den boso kurpa. Ora bo lesa dos Korintionan kapítulo sinku, versíkulo uno, e ta bisa lo siguiente, Pasobra nos sa ku si e tènt terenal ku ta nos kas wòrdu bashá abou, nos tin un edifisio di Dios, un kas no trahá ku man, eterno den e shelunan. Pero por ese teksto ku ta masha interesante ku bo komprondé ta na kiko apòstel Pablo ta hasiendo referensia. Ta bisa, Pasobra nos sa ku si e tènt terenal ku ta nos kas, kua ta nos kas? Ki ta nos kas? Nos kurpa. Nos kurpa ta nos kas, e wòrdu bashá abou, nos tin un edifisio di Dios, un kas no trahá ku man, bo mira? Eterno den e shelunan. Ora e papia obi basha abou, e ke men di nos sa ku si nos kurpa wòrdu destruí. Lamentablemente dor di piká, ora un yu nanse, ta nanse, nos bisa den su flor, e ta kana yega su klimaks, despues tiki tiki ora e yega na su klimaks 35, 40 nan, despues e yega na su pik ei, despues ta kuminsa kuminsa babin abou. Dan tiki tiki ke ta pasa ku e kas? E kas ta yega un kaminda ku ta stòi krese, anto e kas ta kuminsá degenerá. Ta yega un kaminda ku ta bai wòrdu bashá abou. P'esei Pablo ta papiando tokante di e kurpa. Dikon ku nos por sa? Si bo lesa Juan kapítulo 2, versíkulo 19 pa 21 ta bisa, Hesus a kontestá i a bisa nan, Destruí e tèmpel aki, i den tres dia lo mi lant'é. P'esei e hudiunan a bisa, A tuma 46 aña pa traha e tèmpel aki, anto abo lo lant'é den tres dia? E hudiunan tabata defendé nan gebou, nan santuario, nan tènt, nan iglesia. Ma Hesus no ta papiando tokante di e gebou, pero e ta papiando, si bo lesa versíkulo 21 e ta bisa, ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. Ok? E úniko komprenshon di e tèmpel ku e hudiunan tabata tin ta e edifisio sin sa ku e kurpa tambe ta un tènt. Aunke ku Beibel ta ta bisa loke e hudiunan tabata defendé nan tèmpel, pero nan no tene kuenta ku Beibel ta menshoná ku e kurpa aki tambe ta un tèmpel, e tambe ta un edifisio. Anto, ta masha interesante pa bo tuma nota pasobra kon apòstel, apòstel Pablo ta splika e kòke mas tantu. Anto bo ta kòrda ku Pablo tabata ta huntu ku e hudiunan, el a kombertí. Anto awor e ta splikando e kon aki e hudiunan ke mat'é pasobra pa nan el a bòltu bai otro un banda. Pero e ta bisando nan ku e na su kurpa ta un tèmpel. E hudiunan ta tin un konsepto so di e tèmpel, ku ta e gebou. Ok? Nos a sigui bai. Sin sa ku Beibel ta ta bisa lo siguiente. Si bo lesa huntu ku mi Isaías kapítulo 8, versíkulo 14 ku 15, mi ta spera ku bo ta skibiendo e tekstonan, òf despues bo por bolbe wak e, e, e tema atrobe, pero ta interesante pa bo skucha, bai kas, evaluá, analisá pa bo mes. Nan ta tin un konsepto so di e tèmpel, Kaminda Isaías kapítulo 8, versíkulo 14 ku 15 ta ta bisa, E ora ei, e ora ei e lo bira un santuario. Ke ora Isaías a skibi, Isaías a bisa, E lo bira un santuario. Anto, wak bon ke Isaías ta splikando aki nan. E ta bisando, Ma pa tur e dos kasnan di Israel, Bo ta taña Huda, plus bo taña Israel. E ta bisa, Ma e ora ei e lo bira un santuario, ma pa tur e dos kasnan di Israel e lo bira un piedra di trompeká riba dje, i un baranka ku ta hasi nan kai, un laso i un trampa pa e habitantenan di Jerusalèm. Ta wak e ta bisa kinan. Hopi di nan lo trompeká riba nan, nan lo kai i wòrdu kibrá, nan lo wòrdu kogí den trampa i wòrdu kapturá. Den Beibel ta Isaías a profetisá den Isaías 8 versíkulo 14, tin unu ku e ta menshoná ku e lo bira e santuario. Kende Isaías a profetisá e kòke den Isaías 8, versíkulo 14. E pregunta awe mainta ta, E lo bira un santuario? E lo bira, e ta bisa, e lo bira un santuario? E lo bira un piedra di trompeká? E lo bira un baranka? Isaías a profetisá tres kos, e tin ku bira un santuario, e tin ku bira un piedra di trompeká, i e ta bira un baranka pa tur dos e kasnan di Israel. E pregunta djawe mainta ta, Ta ken ta e e ei anto ku mester a bira un santuario, ku mester a bira e piedra di trompeká òf e piedra di skina ku mester a bira e baranka. Isaías a profetisá ku e kòki ta bai tuma lugá. Pero e hudiunan, nan tabata konsentrá únikamente riba e gebou di nan tèmpel. A tuma nos 46 aña pa traha e kos akí, anto abo ta bin bisa ku den tres dia bo ta lant'é bèk? Anto Laban kere bisa e bonta, Ken bo ta anto? Mi ke pa bo komprondé, imaginá bo ku bo ta bibando den e tempu akí. Ta un karpinté ku ta studiando Beibel, e no a bai skol di teologia, anto e hòmber ki ta papiando kon aki, e lo bira un santuario. Anto, gran parti di e lidernan religioso ta kontra dje, nan ta bisa nan, no skuch'é, ke men ta ta bisa bo, e lo bira un piedra di trompeká. P'esei Isaías a bisa, Ken lo kere nos mensahe? Ken lo biba kere ku e poder di Dios lo manifestá su mes di e forma aki? Bo wak e? Ke e hudiunan a bin tur e tempu ta lesando Beibel, awor a yega e momento pa nan wak ku nan a komprondé e esensia di tur e añanan ku nan a siña den iglesia. Awor e proefwerk a bini. E proefwerk ta bisa, E lo bira un santuario. Ok, ban sigui ban. E pregunta ta, ken ta e e aki? Ban kuminá 1 Pedro nan kapítulo 2, versíkulo 4 te ku 8, ablief? Ah, mi kere wena papia. 1 Pedro 2, versíkulo 4 te ku 8, ban wak ta ken ta e e aki. Pero bon, tres kos a mester a bira. E e mester a bira un santuario, e mester a bira un piedra, e mester a bira un baranka. Ok? 1 Pedro kapítulo 2, versíkulo 4 ta bisa, I biniendo serka dje, bo ta bisa atrobe, manera un piedra bibu. Ken Pedro ta skibiendo ku tin unu ku nan tin ku bin serka dje, anto esun ei e ta kiko? E ta un piedra bibu. I biniendo serka dje, manera un piedra bibu, rechasá pa hende, ma skohí i presioso den bista di Dios. Ok? Seka dje manera un piedra. Obi ken, obi ken ta papiando? Obi ken? Obi Jesús, no? Ok. Nos a kaba. Ma boso tambe, wak ta bisa, e ta bisa Jesús ta un piedra bibu, do wak ta bisa, wak Pedro ta bisa ki o. Ma boso tambe, manera piedranan bibu, Na ke ta hasi referensia ora ei? Na nos, na iglesia. Manera piedranan bibu ta wòrdu edifiká, otro palabra, un edifisio. Komo ta traha un edifisio? Blòki riba blòki, piedra riba piedra, pa e kana yega te na te na dak. Bo traha e kap konstruksi. Kende biniendo serka dje manera un piedra bibu i ta wòrdu edifiká, ta bisa nan, komo un kas spiritual. Bo wak e? Den Beibel, Pedro a kuminsá papia tokante konstrukshon akinan, tokante kon ta konstruí un kas. No sei? Kristu ta un piedra bibu, pero ta bisa, boso tambe, manera piedranan bibu, ta wòrdu edifiká, edifisio, konstrukshon, komo un kas spiritual pa un saserdosio santu, pa ofresé sakrifisionan spiritual ku ta aseptabel pa Dios pa medio di Hesukristu. Pasobra esaki e Skritura ta kontené, Mira, mi ta bai pone un piedra skohí na Sion. Ki ta bai pone na Sion? Un piedra skohí mi ta bai pone na Sion, un piedra di skina presioso. Esun ku kere den dje lo no keda desapuntá. Esnan ku sa di konstrukshon den e huki ta eigenlijk hopi be ta ta un piedra sea si si ta si ta prefab bo ta kòrt'é den sero bin peg'é einan òf tin hopi be den un forma di konstruí bo ta lag'é abrí nan ta hinka heru bash'é na baton pa mar'é. Ke e piedra di skina ei ta e piedra ku ta mara e dos bandanan na otro. Un piedra sumamente importante pa e konstrukshon. Nos dei? Ki bai bai me? Pasobra Skritura ta bisa, Mira, mi ta bai pone un piedra skohí na Sion, un piedra di skina presioso. Esun ku kere den dje lo no keda desapuntá. Boso anto ku ta kere, Pa boso anto ku ta kere, e ta presioso, ma pa esnan ku no ta kere, e piedra ku e trahadónan a rechasá, esaki a bira e piedra di skina prinsipal. Bo wak e? Anto e hudiunan ta konosé e historia ora nan a traha nan tèmpel ku ta tin un piedra ku nan a rechasá, laga para un kantu. Despues di tempu, nan ta buska un piedra di skina, nan por haña yun. Kua piedra nan mester kue? E piedra nan mester kue pone na e lugá. Kende Hesus hasi referensia na e kue pa nan komprondé ku mesun kos ora boso ta traha boso tèmpel físiko literal, ta tin un piedra presioso, boso a pone un kantu, esei ta e boso ta tin mester di dje. E ka mester boso un kos. Den e tèmpel ku Dios ta trahando aki tambe, tambe ta tin un piedra ku nan a pone un kantu, pero kiko? E ta e piedra prinsipal. Sa wak ke? Ok. Ta bisa un piedra di trompeká, ta bisa piedra, un piedra di trompeká i un baranka di ofensa, un baranka di ofensa, pasobra a tur hende ta bisa den mundu aki ku nan ta humilde. Tur hende bo puntra hende ku nos ta humilde, tur hende ta bisa ai, si mi ta masha humilde. Bo sa kere bo ta pensa ku bo ta humilde? Bo sa ke bo ta pensa ku bo ta humilde? Por ta bo tin un skol hopi haltu, anto por ta bo hala e título máksimo den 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 e materia ei, bo tin un título riba bo nòmber, anto outomátikamente komo bo tin e título ei bo ta ta supos ku abo ta dominá e materia. Pero ta yega unu ku no a hala niun título over di e kos ei, ta bin splika e materia mihó ku bo, anto drùi bo tambe. Sabe koko bo ta siña ta kuadra? Bo sa komo ta Então, e faktor di humildad ta bin. Kua skol bo bai? Unda bo sali? Ta karpinté bo ta bo bo bai na skolnan. Na kua skol e hòmber ke a bai? Pero ora hòmber ta ta papia, ta ta parse ta dominá Beibel mihó ku esnan a bai skol. Anto, si nan ta asina humilde, awo humildat ta wòrdu pruebá kon humilde nan ta hasi òf nò. So, awo e hòmber ta duna bo argumentu dikon e koko bo ta pensa no ta kuadra, pero abo a studia na skol, anto ta bo tin e título. Pero tur e ta manera humilde. P'esei ta bisa bo, e ta ta un kiko? E ta ta un piedra di ofensa, no e ta ta? E ta ta e baranka di ofensa, e koi ta ta un bòftá den kara di tur ku ta orguyoso. So den den e bida aki ora bo studia na skol bo tin un título, hopi bes hende ta sinti nan ku nan ta mashá. Kiko? Torno. Den e kos aki no. Anto, un ku no a bai e skol renombrá den e tempu ei, ta ta splikando nan Beibel. Tur hende ta humilde. Òf esun tin bin, bin, trinta i piko aña den e materia, ta yega un despues di dos aña ta siña bo un ko, bo kuminsá puntra bo mes, kiko mas di tur e trinta i piko añanan sinta einan? Bo wak e? Di ora bo ta e prueba ken ta humilde si òf no. Pero hopi mi ora bo papia ku hendenan tokante di arepentí ke eseinan, nan ta bisa bo ta ofendé bo ta ofendé. Nan ta mira komo ofensa. Si bisa bo, un baranka di ofensa pasobra nan a trompeká, wak bisa bo, pasobra nan a trompeká pa motibu, ami ami splika tambe, tin hende tambe ku no tin skol ku tambe ta orguyoso. Ke orguyo, bo paña hende ku skol orguyoso, e den sin skol ku tambe ta orguyoso. Pone? E ta bisa, Un piedra di trompeká, un baranka di ofensa, pasobra nan a trompeká pa motibu ku nan ta desobedesido na e palabra, i pa esaki nan a wòrdu destiná tambe. Sigui bai. E echo ku e kurpa a bira un santuario, hopi hudiu no por a sigui e transishon i nan a trompeká. Meskos ku e lamchi a bira Kristu, Recorda to? So ta tin un transicion. Nan a mata lamchi pa tanto aña, mata lamchi, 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 lamchi. Pero diripiente e lamchi a bira kiko? Un persona. E koi no a tuma lugar ku e lamchi so. Diripiente e tempel a bira un persona. Tata, ora Hesus ta kana den kayanan di Galilea, ta e tèmpel di Dios ta kana ku nan a bisa, Esun ku ta binti lo ta mas glorioso ku esaki. Pero nan por a komprondé dikon e ta mas glorioso. Nan nan ta mira e gloria di e tèmpel. Kaminda e tèmpel a bin pafó, bistí na pobresa, ta ora bo a drenta paden di e tèmpel, ei den ta ta di oro. Paden. E parti paden ta ta di oro, no pafó. Ani manda mira. Ba wak e? Ta carpintesa ki ta. E di ku nan uma gran sal bon ta djenan. Nan djenan unda. Ora ora nan su paña nan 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 unda. E paña nan ta mustra pobresa. Pero paden ta tin oro. Ora nan dice wak homber nan di no esaki no. De ken bo ta yu carpinte? Wel Dios a bin bisti asina. Den humildad. Ta sigui bai. E echo ku e kurpa a bira un santuario hopi hudiu no por a sigui e transishon, ta kapas ku nan? Nan a trompeká. P'esei, p'esei diabel no kier a destruí e edifisio di e tèmpel so, pero tambe e kurpa humano kual tabata ta un tèmpel. Bo sa ku èngelik e hudiunan a basha nan tèmpel abou sin ta ta sa? Ta nan tèmpel nan basha abou. Ta sigui bai. Ban na e kurpa komo tèmpel. Ora bo studia ku nan, bo ta bisa Dios no. Ora bo studia e kurpa humano, esaki ta un diagram di e kurpa humano, kon e kurpa humano ta konsistí, di kiko e ta kome bebe. So, el a bisa nan, boso ta piedranan bibu, tok? Boso ta deseo ei, tok? Piedranan bibu. Boso mira einan, piedranan bibu. Ora bo studia e kurpa humano, nan ta bisa bo ku e parti di mas chikitu di e kurpa ta un sèl. Ok? E parti mas chikitu di un kurpa ta un sèl. Nan ta bisa bo un konhunto di sèl huntu, di mesun tipo di sèlnan, ta forma e tehido di e kurpa. Na ingles nan yama tissue. Ok? Varios tehido agrupá huntu ta forma un órgano. Varios órgano ta forma un sistema. E sistemanan den konhunto ta forma e kurpa humano. Asina e kurpa di ser humano ta hinká den otro. Nos tei? Ke nos a wak e kurá, ta simbolisá e paña, nos a wak e altar ku ta e sistema digestivo, nos a wak e labakro ku ta e sistema urinario, ku e sistema reproduktivo, ta awor nos a yegando na e na e tent mes ku ta e kurpa. Ta awor nos ta bai analisando ku bèrdat e kurpa aki ta un edifisio si òf nò. Nos tei? Tan tei ku mi? E parti mas chikitu di un kurpa ta un sèl. Den skeikunde, biologia, ta un tiki di tur materia huntu akinanan. Ok? Nos ta kuminsá akinan kana bai pa nos pa nos wak kon e kurpa humano ta hinká den otro. So e ta bisa piedra bibu. Ok? Tin piedra no, tin piedra bibu, su hende pensaba piedra, tin piedra bibu, laga mi explica bo dikon Bijbel ta papiando tocante di piedra bibu. Si bo wak un cel, esaki ta un celula, na spañó e ta, esaki ta un cel, esaki ta e parti mas chikitu di e cuerpo humano ku ta un cel. Ora bo wak e cel, e cel ta consisti di un nucleo, Anto e ta konsistí, nan e bisa, di e kaska ku nan ta yama e membrana. Si mi kompar'é ku un webu, bo ta haña dòl di webu, bo ta haña bo ta haña e kaska di webu. Entonces, esaki ta e blanku di e webu. E blanku di e webu nan ta yama e sitoplasma. Oké? E koi den parti chikitu, asina e sèl di ser humano ta konsistí. Oké? Awor, den e núkleo, den e kern, bo ta bin haña loke nan ta yama tin e DNA. Ok? Of e DNA. Ken a bisa DNA? Ah, tremendo. E koke ta kukum cheta na school. Te menta biologie, scheikunde, ku truk un tiki. Ok? Aki na bota mira e, e, aki na bota mira e DNA. Of na tambe nan ta yame RNA. Mi ta yega un bek na dje. Of na tambe RNA. Of na tambe RNA. Sante? Ke esaki ta e parti di mas chikitu, un konhunto di tur e sèlnan aki huntu. P'esei ora na ora un hende hòmber ku hende muhé ta prokreá, bo ta bèña un zaadcel, un sèl, ku un eicel. Ta dos sèlnan ta. Kada un tin kuantu kromosoomnan? Kuantu kromosoomnan? Siga na dje un bek na. Ok? Mi sa ki ta para pe? Sí, no ta con den video, pero ki ta para pe? Yudame. Sí. Mi ta mustra un bek, no ta con video un bek. Nos ta wak un bek. Bon? Wak, Bijbel no, ta tur materia un tiki bo ta siñando di dje. Ok? Ora bo studia ku aki, pero bon, esaki, nos a mira akinan, esaki ta akinan. Un konhunto di diferente sel ta forma e teshu, e tehido. Nos a sigui bai. Pero bon, den e sel tin un kern, nan ta yama e nukleo. P'esei nan ta bisa bo. E parti mas chikitu, den scheikunde nan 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 ta bisa bo ta e te molecule, anto esei ta bisa bo den e molecule tin e atoom. P'esei nan ta papia atoombom. Pasobra ta e parti mas chikitu ku ta den momento ta ta hasi su su reakshon kímiko, anto nan ta traha un bòm kuné. Pero aki den nan tambe ta un núkleo ta, anto den e núkleo mi ta mustra bo tin e sitoplasma anto tin e membrana. Bo ta sigui bai. Ora bo wak e DNA, nan ta bisa bo e DNA, nan ta mira gene tambe, e ta e ta kontené un recipe for proteina, e ta kontené un recept pa produsí proteina den su kurpa. Kende ta dor di den e DNA aki, den dje tin un ta un fábrika di proteina e ta. Nos te? Anto ora bo wak Den e fábrika e proteína aki, nan ta mira esaki ta gene, esaki ta DNA, nan mustra bo e dos kami koi nan, nan ta mustra bo kinan ki ta bay hasi, e ta bay produsí kiko? E ta bay produsí, e kern ta produsí proteína, nan ta yam'é e RNA, òf nan ta yam'é tambe den den covid ku por a tene hopi den kòki, nan ta yam'é e RNA messenger, ok, ta esun ku ta manda e mensahe, ok, enton bek nos ta wak un video esaki, e DNA ta un E ta un fábrika ku ta produsí proteina. So, e DNA di su mes, si e no tin un, e no ta den un kapa, si e no ta den un kapa, e ta wòrdu destruí. P'esei den covid tambe, ora nan ta papia over di e bakunanan RNA, nan ta puntra nan, anto kiko ta e kapa ku bosnan a pone rondó dje pa protehá e DNA? So ta un DNA na kue di e vírus pa nan por a trae bakuna. Ma komo ne? Mi ta sigui bai ke beni. Ke beni nan nan a hasi un kos ke kurpo di humano ta hasi naturalmente, nan a hasi pi hasié artifisialmente. Ok, bon wak e video aki. Seguramente has escuchado hablar de Gregor Mendel, del ADN o te has percatado del parecido que tienes con tus familiares y de las diferencias con otros animales. Pero, ¿qué es la genética y qué estudia exactamente? Pongamos atención. Sorry, music. Para poder entenderlo, primero vayamos al interior de una célula con núcleo, o también llamada célula eucariota, que es nuestra unidad de estructura en todo el cuerpo, de las cuales estamos formados los seres humanos y otros animales. La célula tiene una región en el centro llamada núcleo. Dentro de esta región se encuentra nuestra información de cómo seremos estructurados y cómo vamos a funcionar. El ADN o DNA, que significa ácido desoxirribonucleico. En el citoplasma de la célula hay mitocondrias, las cuales también tienen ADN. Es decir, en estos sitios, sobre todo en el núcleo, están nuestras instrucciones de cómo seremos formados, con ojos azules, orejas grandes, color de piel moreno, etc. Y también cómo se darán las reacciones. Den e kern ei ta duna informashon. Ablief? Bo no na Spans. Den e núkleo ei e ta duna informashon kiko lo wowo ta bin kuné, kiko lo kuerpo ta bin kuné. So ta den einan tin tur e informashonnan genétiko. E koi e koi ta un buki koi ta di e ser humano. Siensia ta hungando ei den awor aki. Ok? Ta sigui bai. Metabólicas. El ADN está empaquetado en moléculas largas llamadas cromosomas, las cuales están separadas entre sí. Cada E kromosomennan. So tin 23 kromosoom di e mama, 23 kromosoom di e tata pa forma pa forma e baby. Den e eicel ku e zaadcel tin e kromosomen. Especie tiene una cantidad definida de cromosomas, la del ser humano es de 23 pares. La genética estudia esta información, el ADN, pero la finalidad del ADN es dictar cómo serán nuestras proteínas que forman el cuerpo y le Ke men ki ADN ta hasi? E ta dikta via e RNA messenger, bo tene ku den covid, pa e produsí proteína. Ok? Ora bo ta kome proteína, proteína, hopi be nos sa den karni bo ta haña proteína. Ok? Òf bo ta haña proteína den bonchi tambe. E kos ta bou op e diferente proteínanan ku ta sèl. P'esei den dje bo ta haña un núkleo, anto rondó di e núkleo bo ta bin haña, nos a bisa, e kapa di karni òf e vèt ku ta kubri e núkleo. Asina e kurpa di hende ta funshoná. Ok? Bek bo ta mira komprendé dikon nos ta kana den dikon nos ta kana den den e materia aki. Dan funcionalidad. Entonces, también estudia el proceso de cómo se llega a la fabricación de las proteínas. La genética. Divide al ADN por conveniencia en unidades llamadas genes y las define como porciones de ADN que son capaces de tener información para la creación de una proteína. Cuando se utilizan ciertos genes en nuestra célula para crear ciertas proteínas, se dice que esos genes están expresándose. Entonces, la genética es una ciencia, rama de la biología, que estudia la estructura y los Kende ta un rama di biologia ta, ta biologia ta. Ok? Uh, ta e núkleo, DNA ta krea RNA messenger, den citoplasma, via citoplasma ta krea proteina. Bo ta tur diferente tipo um, nan nan ku bo mira einan. Bon, mi ta bula esaki, di ser splika bo, e mundu di medisina awor ku ta okupando nan mes kon pa hunga den su DNA pa so nan ta pensa ku di e forma ei nan por yuda kura sierto hendenan. Te dia djawe nan ta hasiendo, pero te dia djawe nan ta hasiendo, pero nan no a logra di kura ni kanser via di e kos ei. Te men di ta masha kosnan ke hasi via di e e koki e koki ta um, un eksperimento uh, biológiko e ta. No? Eksaktamente. Nan ta hunga den e genenan. Nan ta hunga den e buki ku ta bisa kon hende debe bira. Swak un un pida mas? Si. Si Dios ta traha hende tera. Pero ban wak kon e tera ta hinka den otro. Esei nos ta studiando. Bo komprende? Pasobra den e tera aki, si bo mira bo, si bo mira bo kueru, bin kon ora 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 nan ta brei, bo ta mira nan brei, bo ta mira kon nan hinka den otro, wak bo kueru. Nos a wòrdu, nos tambe a wòrdu kiko? Nos tambe a wòrdu kiko? Kosé, nos, nos a wòrdu, nos a wòrdu di wef. Ok? Pues, enton, e wef, e, e wef mente, despues ora bo analisá e tehidonan, e diferente sèlnan huntu, nan ta forma e tehido. Ke nan bo ta mira, tin diferente, nan ta splika bo ki, ki ta tehido, bo ta mira tehidonan ku nan tin kende otro, bo ta mira tehidonan konektivo, bo ta mira tehidonan nervioso, e tehidonan muskular, tur kos ta hala bay pera, pega den otro. Ok? P'esei Dios, Bijbel ta bisa bo, Dios a traha nos temerosamente maraviyoso. Como ne? Kiko ta kuminsá? E ta kuminsá ku un sèl. E mama ku e tata ta un eisèl. E, e, nos ta bisa e, uh, e fallopiusnan, kon ta bisa nan tambe? E, Foi caminda web no sali fende muhe. Um, foi, foi e eileider, ta sali kore den fallopias nan. Anto e nomber ta manda semilla e eicel ke zaadcel ta topa, nan ta fusioná 23 kromosoom de mama, 23 kromosoom de tata, p'esei e yu ta sali por aki frente de tata, e nanishi de mama, etcetera, etcetera. Anto e kos ta reprodusi, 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 krea hende ei. Nos ta ei? Bon, nos sigui bai. Nos ta e tehidonan, nos ta e tehidonan. Kena bo ta mira um, tehidonan di e kurpo humano, bo ta be haña, bo ta be haña e sèlnan di e múskulo ta krea tehido di e múskulo, um, e sèlnan di e abdominal, kapanan di grasa ta krea, um, ta krea um, e múskulonan di e abdominal, e sèlnan di sanger ta krea sanger, e sèlnan di e wesu ta krea e wesunan tambe, so e wesunan tambe tin bida. Ta e diferente sèlnan ta be krea tur e diferente Nos ta bisa tehidonan di e kurpo humano. Despues di tehido, e diferente tehidonan ta krea diferente órganonan. Bo ta mira, por ehèmpel, e kurason, bo ta mira e pankreas, e stoma, e e e e dunne darm, e dikke darm, bo ta mira e pulmonnan, bo ta mira e igra, bo ta mira e diafragma, bo ta mira e seleber, tur e konai. Den bo kurpa ki ta pasa? Un proseso ta tuma lugá pa e konstruyé. Nan e bisa ta tuma nuebe luna, shete luna pa konstruí e yu ei den e barika di e mama. Nos ta ei? Nos ta sigui bai. O ban ban yega na Beibel awor. Pasobra ndo wak ke ta bisa bo aki. E diferente tehidonan ta krea e órganonan. Ndo wak ke ta bisa awor. Pasobra meskos ku e kurpa ta un, i tòg tin kuantu? Hopi miembro. Ora tin? Otro palabra, hopi órganonan. No ta un órgano e tin, diferente órganonan e tin. I tur e miembronan di e kurpa, maske nan ta hopi, ta un kurpa. Asina, skucha, skucha e bisa bien, asina Kristu tambe ta. Ke bende? Por ta ami ta man, e otro ta pia, anto ora tur bin huntu den iglesia, e ta bay construi e curpa. Cada un ta tin un parti vital den kiko? Den e curpa di Cristo. Sande? Un hende so por ta tuko. Cada un di nos ta un bloki ku ta wòrdu konstruí den den e totalidat. Esei ta bisa bo. Asina Kristu tambe ta. Pasobra pa medio di un spiritu nos tur a wòrdu boutisá den un kurpa, sea hudiu òf griego, sea esklabo òf liber, nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu, pasobra e kurpa no ta un miembro so, ma kiko? Ma hopi. Nos t'ei? E no ta un miembro so, e ta kiko? E ta hopi. Mi ta sigui bai. Despues ku ora bo kabi pasa, nos tin ku paga tino pasobra bo, mi ta mustra bo dikon e kurpa, e kurpa aki tambe ta un edifisio. Ke meni ma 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 pasa kinan, mi ta den mi ta kinan awor aki. Ke ma mustra bo e sèl, ma mustra bo e tehido, ma mustra bo e órganonan, nos tin ku yega yega na e sistema nan. Ora bo wak e kurpo humano, den biologia bo ta siña ku tin e tin e sistema óseo, nos tin e sistema muskular, bo tin e sistema sirkulatorio, bo tin e sistema digestivo, bo tin e sistema urinario. Dikon e ta yama sistema? Pasobra por ehèmpel pa un hende oriná e mester di por ehèmpel e e e e mester E sanger ta pasa drenta den su nir, e nir ta filtra nan, saka e tóksiko, ora e nir saka nan tóksiko e ta bai den e urineblaas, via di e urineblaas e ta sali for di e órgano di di uriná tantu di e hende muhé i tambe di e hende hòmber. Si bo wak tin e sistema nervioso, tin e sistema reproduktivo, tin e sistema linfátiko, tin e sistema hormonal, tin e sistema respiratorio. Kende ta sistemanan ku hende tin den nan kurpa. Awor, por ta esnan bastante interesante, awor mi ta bin yega pa nos por mira. Bon, so mi tin ku splika bo pa nos kana yega. E kurpa ta konsistí di un sistema óseo, ku ta e wesunan, ku nos ta yama e skalet bou. Ok? Mi ta puntra un pregunta. Un kas tambe tin un sistema óseo, un skalet bou? Ora ta traha un kas, e kas tin un skalet bou? E kas tin un frame? Ora ta traha un kas? E fundeshi ta un parti di e frame, pero tin be e e e bandanan e bandanan bo ta yena nan. So hopi be e frame ta nos hopi e fundeshi basha ku ere nana e pilar constructie nan de draagconstructie ben di ke ben meskos ku un gebouw tin un skelet bou nos kurpa tambe tin wesunan ku ta tene e kurpa pa e kurpa no hasi kiko pa e no kai por ehempel bo ta bin haña tin heru heru ku beton tin di palu nan ta traha di palu nan ta traha di piedra natural piedra di skina anto nan ta yam'é e draagconstructie òf nan ta yam'é e constructieleer ke men di loke ku ta karga Den e wesu tambe, bo ta bin haña den e kern di e wesu, nan ta bin e tutu di wesu, e ta produsí e rode bloedcellennan, den e rode bloedcellennan ta wòrdu formá, anto e ta transportá nutriente ku zuurstof i nan ta konstruí tambe. Oke, e rode bloedcellennan ki nan ta hasi den bo kurpa, nan ta esnan ku ta konstruí den bo kurpa. Ora bo kòrta bo kurpa, bo ta sanger ta bini, e ta stòl, anto ki nan ta kurpa ta hasiendo? Bo kurpa ta konstruyendo tehido nobo Caminda bo a haña un daño na bo cas. Men coco tin be un cas tin un sker un a resulta un sker den cas nan ta bati baton kibr'é yené dreché bo curpa tambe ke ta haci drecha e ta drechando e cos cu a wordo kibrá via di bo rode bloedcellennan nan ta yama nan e constructornan di e hende su curpa. Nos t'ei? Nos t'ei? Nos ta bisa vol? Ok. Ta bisa, uh, e wesonan rode bloedcellennan ta forma, nan, nan ta transporta nutriente um, i zuurstof. Um, e kurpa ta konsistí di un sistema muskular um, ku ta blòkinan di proteína. E men ku bo ta haña skelet bou, ora bo kabi traha e frame di e kas, bo ta pega blòki. Bo Bo ta pega blòki. Awor, e blòkinan Nos kurpa ta konsistí di blòkinan di proteina. Nos ta konsistí di blòkinan, nos bo tin e framework, nos ta konsistí di blòkinan di proteina, e tehidonan. Un kas ta konsistí di blòki? Tambe dòk? E murayanan dòk? Den mora ta pleister, bo ta pleister nan, dice bo no mira bloki nan. Señor lo bo mira ta bloki riba bloki. Kada un di nos ta un kiko? Ta un bloki. Awor Dios su iglesia tambe ta un kiko? Un iglesia bibu. E bròder aki ta un bloki. E bròder ta un bloki. Doña ta un bloki. Kada un di nos ta un bloki pa hasi kiko? Pa konstruí Dios su iglesia. Ta pensa ta riba un bon fundeshi no? Riba un bon baranka. E ta mingo? E ta paralel? E ta paralel? Clips, di kon clips? Di kon clips? E ta sigur. Ki ta hasié sigur? Baranka fiel, firme. E ta firme, no? Firme. Si bo trae riba santu, ki ta pasa? Chòk. Anto ki Cristo ta e ora ei? Baranka firme. Cristo ta e, Cristo ta e baranka. Awor ke? Awor ta bisa, esun ku, esnan ku vense, lo mi hasi nan un pilar den e tèmpel di Dios. Ki un pilar ta? Pilar ta un puntlast, e tambe ta karga. Sande? Ke men di, ora bo kuminsá wak, ora mi ta sinta den e sèl, karbon, ora mi ta sinta ei den mi ku Dios, e kòki ta letterlijk òf ta figuurlijk so bo ta bisandi. P'esei, ora un hende ta traha un fundeshi di kas, si bo ta traha dos piso, bo fundeshi mester ta mas hanchu anto mas diki pa e por karga e peso. Ok? Tin bia na skol bo ta haña muchanan ta tenta otro, e gai, e gai pia grandi. Anto dikon bo ta nan ta tenta otro? Pa motibu di ignoransia. Nan ta kria kachó, e kachónan di rasa grandi, fe chikí bo ta mira nan patanan ta grandi. Sa nan patanan ta grandi? Pasobra nan ta haña kurpa grandi. Bo komprende? E gai no ta, bo pia, bo pia masha grandi, mi la gera, kiko boto. Esei ta bira gaita asi shap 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 bira un un edifisio di dos piso. Pasobra su pia tin ku karga su kurpa. E pia ta e fundeshi. Un koba ta basha fundeshi di kas? E koki ta e fundeshi. Ta e fundeshi aki, nan ta basha e fundeshi, e werkvloer, laga kare di bloki, Aki ta e vloer. Koki ta e vloer. Aki ta e vloer. Awor, e koki ta e vloer. Awor, si bo tin hopi peso aki na nan, ki ta pasa ku e vloer? Ora bo tin hopi peso aki na nan, bo ta forsa e vloer. P'esei nan ta bai dòk, dòk, dòkter ta bisa nan, Meneer, señora, bo tin hopi peso, bo tin ku ba ba di peso pasobra e koi ta afektando bo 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 rudianan. Bo ta ku mi? No sei? E ta e paciente difícil ainda? Awak ke? Mi ta sigui bai. Di tres. P'esei, awo, si un hende ta yen hopi peso, e ta konstruyendo e tèmpel òf destruyendo e tèmpel? Depende su struktura. P'esei bo bai dòkter, dòkter bisa bo, bo peso ideal ta. Enton si e si bo ta riba bo peso ideal, ke bo tin ku hasi? Bai bah'é. Awor esun ku ta over ta overbewe overgewicht, e ta ke ta hasiendo ku e kurpa? Konstruyende òf destruyende? E hende ku ta overbewe, ke ke ta nifiká? El a yena mas tantu material den e kurpa ku e kurpa por karga, anto e kurpa ta store na vèt. P'esei bo studia den santuario bisa bo kima e vèt riba altar. Awor ke? Shuman, e kon aki no ta misterio masha grandi mes bo komprende kon aki. Pa hopi aña nos a tin ta studiando Beibel na un nivel so. Beibel su dimenshon ta muchu mas profundo te kaminda nos ta yegando. Nos te? Ta sigui bai. Ora bo sigui wak, e ta bisa bo, ah, e kurpa ta konsistí di un sistema nervioso. No, ban parti muskular, nos a mira, nos ta konsistí di bloki proteína. E kurpa ta konsistí di sistema nervioso, kual ta kuriente. Um, e kas, so, den bo kurpa tin nervio, den bo nervionan, so, bo tin doló di djente, laire pa ta bai, suma e koi ta konektá ku henter bo kurpa, anto No tin doló pió ku doló di nervio pasobra nervionan di bo kurpa tin ku korientenan di bo kurpa. Awor men koku den bo kurpa tin nervio ku ta sistema di koriente den bo kurpa. Den un kas tin koriente? Nos kurpa ta un kas? Bo bo komprende koi ta tempel? Si koki ta un gebouw e koki ta. No sei? Vamos seguir, vamos. Eta bisa, e kurpa ta konsistí di un sistema, um, un sistema urinario ku un sistema digestivo. También di, di mes, ora bo bai en e kurpa, e tin un sistema ku ta saka shushi. Na bo kas, tin un, den bo kas tambe tin un sistema ku nan ta saka shushi. Den pochi wc. Toch? Wasbak. Oye, pero una nata baba, nan ta den kura to. Antes nan ta den kas. Entonces beta e labakro den kura. To e forno ta una tambe. Pafó, den kura. Mi wela ta tin un forno pafó, pafó e ta kushina. Despues nan a bira mas moderno, nan a kohe inke paden. Nan bisa do kaminda mas shushi den un kas ta kushina ku baño. E nan a manda bakteria ku tur kaminda. Entonces antes e grande nan ta pone pafó. Nos pa fasilita nos bida, nos a kohe inke paden. Pero ora bo wak e struktura di e santuario, semper ta unda? Ta pafó. Bon, nos a sigui bai. Te hende pasa un kurpa? Aki ta vloer. Si bo tin hopi pes akinan, aki ta fatal. E koki, e koki, e koki. Ora mi studia Bijbel, mi ta keda encantá ora mi mira kon master Dios ta. Mi ta sigui bai. E ta bisa, e kurpa ta konsistí di un sistema urinario wak esei kaba, digestivo, saka shushi, nos a bira pochi wc, antes baño ta tapa afó den kurá. E kurpa ta konsistí di un sistema respiratorio. Un kas ta konsistí di un sistema respiratorio, ke bende e kas tin ku hasi kiko? Tin ku hay bentana, aire tin ku sirkulá, porta tin ku sirkulá, ke bende mester tin ventilashon. Wak, mama e kurpa bo. Si bo kue un kas dal e sera e no ta e no ta haña oxígeno kiko ta pasa ku e kas ei? Kuminsá dekaí. E ta kuminsá dekaí den tok. E kai p'esei te ariba den e dak bo ta haña un sirblòk. Un sirblòk dilanti un sirblòk patras pa airu sirkulá asta den e dak. Airu tin ku drenta, mester ku airu ta drenta airu ta sali. Sea bo ta hasié airu natural òf nan ta us'é airco. Nos kurpa tambe, tambe ta temperatura ta. Nos kurpa tambe ta subi temperatura. Temperatura, na ora bo tin un virus, e ta subi temperatura, bo muchu tin kayente kurpa. Despues temperatura ta baha. E koke den un kas. E ta mirando ku porta tambe. E ta mirando ku porta tambe. Ora bo wou bentananan, antes mi welanan ta tin, mi welanan ta tin e bentananan di sunset. Of nan ta yama nan yalusí. Ah, ma ora lantase ka wela. Sunset ku yalusí. Ora bo bisa sunset, Ki ta nifica sunset? Baha di solo. E bieunan, ora nan ta den kamber, son ta set, so nan ta kue kortina i klap e sera, mi hende maka mira den. Mi hende maka mira eiden. So e bentana ta pa tap'e pa e bista di hende, so den su privacidad e ta. Awendia ku loke ku nos ta bistiendo, Nan ta poniendo luz kaminda mester tin luz. So ta skondí mester ta. Mester tin sunset nan. One? Sunset mester nan. Gei, mi ta sigui bai. Ora bo wak, ora bo sigui wak, e kurpa ta konsistí di un sistema, um, e kurpa ta konsistí di un sistema reproduci, reproduktivo ku, um, ku, um, ku sirkulario. Ora bo wak bon, di me hende muhé ta produsí yu, enkele ta un plantashon entre un hòmber ku un muhé, ta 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 agrikultura ku e ta. So e hòmber ta tira su simia den e tera, e dos simia ta topa otro, despues ratu komo ku e dos simia a topa otro ta lansa e fruta for di fruta di bo barika ta bendishoná. So ta un fruta e ta produsí. Miko ku palu ta produsí fruta, nos tambe ta produsí fruta. P'esei mi wela ta tin un kurai mata, den e kurai mata nan ta ta planta, p'esei ora bo lesa Salmo ta bisa bo, bin laga mi laga mi bai den bo hòfi. E hòmbernan aki ta splika bida di un forma poétiko, un forma bunita, ku bo ta komprondé esensia di bida. Bon, mi ta sigui. Dikon mi ta hasiendo e kòt? Pa bo komprondé i mira ku bèrdat e kurpa aki ta un gebou e ta. De facto, ah, ta un tempel e ta. Pero e hudiunan ta focus, esun traha di bloki, esun traha di bloki, esun traha di bloki. E tempel a blo presenta acerca nan, nan no por a relate cu e curpa tambe ta un tempel. Te dia djawe nan ta buscando pa wak dicon Zerubabel a profetisa cu e di sun otro ta mas glorioso cu esun prome. So ora nan a kabi traha e tèmpel, e no ta glorioso manera esun Salomon. Nan a hasta yora. Pero e ta mas glorioso ku esun promé, pasobra e Dios di diosnan lo a bin drenta den dje. Pero nan ta buska rikesa, gloria mundanal, i no gloria di paden, bunitesa di paden. Bon, mi ta sigui bai. E kurpa tin un sistema reproduktivo, nos a mira e kaba. Tin un sistema linfátiko, e drain líkido sa saka for di e bloedvatennan, transportá vèt via di tripa, sistema defensivo, e wete bloedcellennan. En wete bloedcellennan ta e defensa di bo kurpa. Eigenlijk ta e alarma di bo kurpa. Komo nan drenta bo kas, bo ba instalá un alarma, anto ora un intruso drenta ta bisa wau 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 wau. Awor ora bakteria den bo kurpa tambe, E kurpa e detektá e bakteria, manda ta manda alarma. Tin un intruso aki den. E manda kanden am kai kayente òf por ta via di nanishi e e e fei nan via di e slijm e ta kue shushi pen bai paden nos tin sistema di defensa. Meskos ku bo kas tin alarma. No sei? Kabarito ku shushi auto tra mal un be. Menko. Menko. Se kabarito e mester tin air filter. Se e mester tin pa shushi drenta. Mester bo tempo bo tin ku limpia air filter. Kau kambie. Kambia air filter. Tira afo me. Aki nan tambe tin un air filter. Si. Kòke ta un air filter. E tin kabei ei den. E kabei nei ta pa ta air filter nan ta. Bo kòrta tur. A base kos straño. Bo kòrta tur. Bo ta kome Ba kita, ba kita bo filter. Bon, mi ta sigui bai. E pregunta ta, ora mi, ora mi kompará e kosnan aki, e kurpa ta un santuario? E ta un gebou? Voy a encontrarme a Edson, pero ya, am, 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 sea, una mano nunca. Sí, no tiene central. Sí, ora bo da una mano ta. Ma ora bo studia kos di nan, pa mi no Dios ta master. Mi ta kere pa hopi tempu nos nos a keda pegá siña mesun kosnan. Evangelio ta sigui avansá bai. Al final, tur e sistemanan e huntu, sistema linfátiko, e sistema, e sistema respiratorio, e sistema, dikon nan ta manda sistema, so ta diferente órgano ta traha huntu. Ok, so sistema respiratorio bo ta hala airu ta drenta dje afó via bo nanishi, am drenta bo am bo pulmon, via bo pulmon am e ta bai bo sanger, dren via bo sanger e ta e ta am bo pulmon e ta bai drenta drenta bo pulmon, bo pulmon ta am man ah kurason promé, kurason ta manda e pulmon, pulmon ta pòmp denter bo kurpa, e ta kore denter e kurpa bin bèk, despues e kaba bèk e ta limpia via di e nirnan, sakia afó bèk trobe. Dios a traha nos no temerosamente maraviyoso. Tur ta filter. Mi, mi por hinka, pero ahora ki mi ta duna bo hoofdlijnen. Ok? So ta sistema nan ta. Aki nanan tin un tempel kanando. Awo, man sigui bai. Ja, sí. P'esei Bijbel ta bisa lo siguiente, pasobra meskos ku un kurpa ta un, tòg tin hopi miembro, hopi hopi órgano, tur e miembronan di e kurpa, maske ku nan ta hopi, ta un kurpa, asina Kristu tambe ta. Ok? Asina Kristu tambe ta. Kada un di nos ta un bloki. Ok? Pasobra pa medio di un spiritu, nos tur a wòrdu boutisá den un kurpa. Sea hudiu òf griego, sea esklabo òf liber, nos tur a wòrdu duná di bebe di un spiritu. Bebe di un spiritu. Ora bo wak e, bebe di un zuurstof. Pasobra ki ta pasa? E sanger ta transportá zuurstof ku nutriente. Anto sanger ta bai den tur parti di nos kurpa. Ke men ku Kristu su sanger tambe tin ku bai na tur parti di e kurpa di Kristu ku ta iglesia. So ta un kurpa e ta. Bai ke mira un kurpa bringa su mes? Pia ke bai ke nan man ke sa ke nan kuen kome. Kabeta bisa no bai. Den iglesia so bo ta bai haña ku kada tin un diferente bloke nan ta bringa otro. Bo sa ki ta pasa ora ku e tuma lugar? E kurpa ta muri. So, bo tin ku saka man bai kue. No, si ami, si man kue, ta man ta haña gloria. Mi, mi ke kue. Pia ta bisa man, ah, si bo ke bai kue, ah, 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 mi ke mira komo ta bai kue sin kana, sin kana bai kue. So bo pianan ta bo wielnan. Ok? Bo mannan ta bo krannan. Kua ki ta kran e ta? Como ta bira kran grandi ta trae construi edifisio? Kua ki ta kran e ta? Kran e ta. E pia ki ta wielnan ta. So kada kos tin nan parti. Ora bo komprondé e kos aki, Dios ta maravioso. Mi ta sigui bai. Komo ku e kurpa ta un, sigui bai, ta bisa bo. Komo ku e kurpa ta un santuario, ban wak kiko Beibel ta bisa ku Diabel kier a hasi ku nos kurpanan ku e santuarionan. Ki bo kere Diabel ke destruí iglesia so? Si bo kurpa ta un santuario, kiko e ke destruí tambe? Bo kurpa. E ke destruí bo kurpa. Tin bes nos ta defendé e edifisio, mi ta bati no kurpa. P'esei Dios a duna leinan di salú pa su iglesia. Esun ku warda nan, e mes ta destruyendo su mes kurpa. Ta wak e? Ezekiel 28 dieskuater ta bisa, Boso tabata ungí komo bo tabata ungí komo e kerubin wardadó, i ta ama pone be nan. Bo tabata riba e seru santu di Dios, bo tabata kana meimei Escucha bon ki ta bisa kena bo. Di e piedranan di kandela. Bo ta kende piedra di kandela nan ori. So bueno, so mira, bo Dios di hoy, bo ta piedranan bibu, bo ta bo ta piando di piedra di kandela. Of ki ta papiando? Ken ta representa e piedranan di kandela? So di bo ta mei mei di e piedranan di kandela. Of ken ta di ken di ken ta papiando? Si abo ta un bloki di proteina, e ta un bloki di proteina, nos tur ta forma un kurpo huntu. Ta e kurpo di Cristo, no? Ok. Bo ta, diabel ta ta kana mei mei di e piedranan di kandela. Mei mei ken ta kana yore? Obi ken ta papia di Satanas, no? E ta kana mei mei di e piedranan di kandela. Ora papia di piedra di kandela, e ta referí na e angelnan. So e angelnan, nan si ta bistí ku lus ku ta bai. Kada angel tambe ta ta un piedra ku ta ta forma kiko? E iglesia di Dios den shelu. Meskos ku tin un tèmpel di gebou, Tin e tèmpel di e kurpa. Bo mester sigui bai. Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di dia ku bo a wòrdu kreá te na e momentu ku bo inhustisia a wòrdu hañá den bo. Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso, negoshamentu ekstenso, ke men di traha den overbelast, si bo wak den hòfi Eden, Dios di ku Eva, bo ta kome for di tur palu den hòfi, ku eksepshon di un. Eva a saka sinbergwensa, el a negoshá ekstensamente. Mi ora yega. Deja bo repite aki. Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso, bo a yena ku violensia i bo a peka, p'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo algu profano, i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedranan di kandela. Mi a destruí bo for di meimei di e piedranan di kandela. Ki ta nifiká profano? Ku e multitut di bo inikidatnan den e inhustisia di bo negoshamentu, bo a profaná bo santuarionan. P'esei mi a laga kandela sali for di bo, esaki a kaba ku bo, i mi a hasi bo bira shinishi riba tera den bista di tur esnan ku ta mira bo. Bo, ta referí na Diabel, bo a profaná, to profaná ta nifiká bo a polushoná, bo a hasi impuru, bo a shusha santuarionan. Ken, na ken ta hasi referensia na dje ora ei? Pero ken el a polushoná? Ma wak e polushonando boso. Bo ta polushonando otro hendenan tambe. Ke e koki ta kai mengo. Ma wak e? E ta sigui bisa, Hey, wifi kai for. No pera ahí, Ya, conecta bek. Santei? Santei, Romana? Sí, nos te, nos te. Ok. Ba profaná, ba polushoná, um, polushoná ta impuru, santuarionan, kurpanan, kurpanan i tambe angelnan. E kurpa di angelnan. Bo ta kòrda ku Hesus tambe kier a limpia i purifiká e tèmpel for di negoshamentu impuru? Anto, nan a puntri'é un señal pa mustra nan A base di kiko te ban hasi esei? Ken Dios tambe kier a limpia e santuario. Komo mi tempu ta kaba, mi tin tempu pa sigui desaroya kompleto. Dios tambe ke limpia e santuario for di negoshamentu impuru, kosnan ku no ta kuadra. Negoshamentu impuru ta bisa bai yena ku violensia i ba peka. E intenshon di Dios, so nos nos ta siña despues di 2300 dia e santuario mester wòrdu purifikado. Tobe be nos ta hasi referensia únikamente na esun den shelu. Despues di 2300 dia e santuarionan aki tambe mester ta puru. Sa dikon? Dios ta bin buska un iglesia puru, sin mancha, sin ploi. P'esei, Ellen G. White ta bisa nos mester sa e konekshon entre e mente i e kurpa entre tambe kon nos salú físiko ta bai afektá nos salú spiritual. Dor bes, sierto kosnan dor di mal hábito, nos tin sierto kosnan ta hasiendo. Tin hábito ku nos tin ku kambia. Dor mi ta kambia kabes aki. Hesus a tin zelo. Ta bisa, e disipelnan a kòrda ku tabata para skibí e zelo pa bo kas lo kaba ku mi. E zelo ta nifiká e fervor, e ardor, to be heat, ta na kandela, ta sendé, ta pashoná, tin amor pa bo kas, bo santuario, bo kurpa, bo iglesia, lo kaba ku mi, lo produsí mi morto. Kende Hesus a tin asina afan pa purifiká su iglesia di loke ta impuru, So e ta ta sa ku si e iglesia no wòrdu purifiká, ki konsekuensia esaki ta bai tin pa e iglesia na final. Anto guess what? Nos ta iglesia. E hudiunan ta perkurá pa purifiká, pa ni esun di blòki mes ta ta impuru. Sa di kon esun di blòki ta impuru? So nan nan ta ta impuru. Esaki mester ta puru, pa esun di blòki ta puru. Kabando. Mira mire. Bro, tin espacio di pregunta ainda si corpo. Mei ora. Tin espacio di pregunta? Ok. Sí, mei ora. Laga mi explique asina ke mi ta explique duidelijk, mi mi ta explique no lo no tin pregunta. Hesus a tin zelo pa su iglesia, e amor ku Cristo tabata tin pa limpia, purifica e iglesia, e curpa, e santuario, a produci su morto. Hesus kier a limpia e altar di e kurpa, e stoma, e apetit. Nada impuru riba e stoma. Awor ke? Kumindanan puru so riba e stoma, e kier a limpia e apetit. Hesus kier a limpia e fuente di e kurpa, e sistema urinario, e apetit seksual impuru, sirkunsidá kurason. Nada impuru, nada tóksiko. Meno palabra, nada di alcohol, nada impuro. Ke mende, ora bo comprende, ora bo comprende Dios, Dios no ta cambia. E mesun evangelio fe Genesis ta caba mesun cos den Revelacion. Men koke hudiu no ta tin mas ke come cos impuro. Pone riba altar, nos altar tambe, e altar aki tambe, e stoma, di nada impuro mas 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 aki riba tampoco. Meskos ku ora bo wende bebe alkohòl, e ta drenta den drenta den e kopa, drenta den e sanger, filtra den e nirnan, daña e nirnan. Esei ora e oriná tóksiko tóksiko, ásido ásido, Dios ke pa e kulpa ta alkalino. Un evangelio fe Génesis te Revelashon, kòke ta kambia. E koki, e koki ta un edifisio kòke ta. Segun mi ta sigui bin nos bia next time, mi ta sigui mustra bo kon e koki ta hinká den otro. Ora bo studia Dios aki no ruman, wak si mundu mes ta asina aki, mi tin a nega shelu pa mi wak kiko Hesus a trae ariba. Ami bo pèrdè shelu shon. Si ora mi kuminsá komprondé kila traha aki bou mes, e mente ku Hesus tin, Kon perde shelu? E koki no ta den, e koki ta den un netwerk. Ora bo komandá e koki ta un net Dios a traha ku tur kos ta drenta den otro. Ta mihó ku muzik. Si bo toka un tono fout, e koki ta sona mal entre antika. Tur kos mester ta harmonisá. Sa tambe mi ta studia con aki no. Ayer mi lanta mardugada ta sinta studia un par di cono. Ora mi ta mira Dios aki mi ta bisa nos wak. No hasi wega cu Dios wak. Mi ta sigui. Wak ta bisa bo, esposanan, sea sumiso na boso mes esposo manera na Señor. Pasobra esposo ta kabes di e esposa. Ta e hoofd, na skol bo ta siña hoofd, romp ku ledematen. Ha? Kla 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 lagere na na mavo of na lagere skol siña koe? Na lagere skol, KDN, no? Lagere skol, hoofd, romp, ledematen. Ha? One, anto Cristo ta e hoofd. Anto e hoofd ta e centro di control ku ta dirigi henter e kurpa. Ok? Anto tin e romp, anto despues tin e e ar e ledematen ta consisti di e arm ku benenan. Bo pianan ta nan ta bo wielnan. Bo man ta bo krannan. Ora bo comprende koki no Bijbel ta tur kos ta sinta den otro fetas ta di chakrap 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 sigui bai. No, wak wak ta bisa aki, meskos ma meskos ku iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe esposanan mester ta sumiso na nan mes esposo den tur kos. Nan ta mucha Ora bisa esposonan, ta saserdotenan, so e hòmber ta saserdote di e kas, Stima, tin zelo, fervor, ardor, ta na kandela, ta sendí, tin fervor, tin amor pa boso esposa, osea, pa e, pa boso kurpa, pa boso santuario, pa boso iglesia, pasobra e esposa, e muhé ta representá iglesia, to? Bo wak to? Muhé ta representá iglesia. Enton, e hòmber tin ku stima e iglesia. Pero kon e tin ku stim'é? E no ta stim'é manera iglesia ke wòrdu stimá. Ora bo mira un mucha, e mucha si bo puntr'é tur dia ta mangel aki. Pero abo sa ku ta berdura bo tin ku dun'é. Ke bo no tin ku stim'é manera e ke. Bo tin ku stim'é manera Dios a manda bo stim'é. So hopi hende ke bo stima nan manera nan ke. So e bòtsen ta bin. Ma wak e? Ta bin pleito. Anto, ta bin pleito e ora ei. Pasobra, ora Cristo a entregá su mes, Cristo nunca un peca. El a sigui ordu. Nos ke kibra ordu, anto invita hende join nos den desordu. Anto ora nos nan ke join nos, instima mi. Ta e historia Adam ku Eva ta ripití ora. Dios di kuné, Ki amo manda bo hasi? No, tin e muhé ku bo a duna mi. No, ni maske ki muhé ku Dios a duna bo, e bisa bo hasi un kos feor, tu bisa, so Dios a puntra bo, an pasobra bo a tene den muhé ku bo a duna bo, tal kos a pasa ku bo. Te mihó bo tene di mi promé. Bo wak ke? Viseversa bengo. Ta feo, no? So hopi hende den e mundu aki Tin hende den mundu aki, si bo ta hasi hasi koko nan ke, nan ta felis. No hasi koko Dios a manda nan. Rebeldia ta kuminsá mesora. Nan ta hasi kuminsá, pero kòrda ku Dios a krea hende liber si. Sea liber, ora bo studia lei, bo ta liber den e kuadro di lei. No fuera di e kuadro di lei. Ta sigui bai. Karakter ta asina. E ta bisa. Perdí ku bo karakter. Kila hasi kiko? Korekto. E ta bisa e kurpa, e santuario, i a entregá su mes p'e, keme el a muri p'e, ken Kristu a muri, pero pa ki motibu Kristu a muri pa iglesia? Ki propósito Kristu ta tin ora ku el a muri pa su iglesia? Ban wak. Pa santifik'é. Despues di a, despues di a purifiká, el a purifik'é promé? Kon el a purifik'é? Pa medio di labamentu di awa ku e palabra, e labakro, i nan el a purifik'é. Pero ora bo laba oro, bo no por lab'é ku awa so. Despues e awa ta bin kandela. P'esei e mensahe na Laodisea ta kumpra seka mi oro refiná den kandela. Bo tin ku pasa den kandela. Hopi hende ke krese den bida, pero nan ke pasa den pasa den kandela. Nan ke siña landa, pero nan ke pa na awa. Bo tin ku bula na awa. Bo tin ku bula na awa. Mi tin miedu, mi ke bula na awa. Pero si bo bula bo no siña. Mi ta para einan, mi ta wanta, mi ke bula. Pasion nunka lo bon siña landa. No, no bisa, no bisa mi que un aso. E mucha, ora ora bai les que mucha, bisa les mucha, e mucha no bistia gordel. Nan ta e zo mi ta llega, e ta pusha na awa. E mucha ta sapatea raras na aquí, e ta mira que ta hoga, e ta calma, en ta hoga toch. E ta comenzá tira banco pia, e ta bira tranquilo, e ta mira que que palanda, e ta siña landa. Asina nan que mucha na oibe. Ok? Pero hende grandi, ora bai enseñando na chiki, bo bai zwem les kuné, bo bisa e gòrdo ku ta ko pusha na awa, e ta sali for e awa ei, sali djanan dirèkt bai wak di polis, bisa polis ku bo kere mat'é. Bisa polis bo kere mat'é. E koita hende shon. Pa e purifiké, despues santifiké. Promé ku Hesus ke promé Hesus ke purifiká, limpia, pordoná e kurpa, e iglesia, e muhé, pa medio di lavamentu di awa ku e palabra, esta, hustifikashon, pordon, pa e despues e hiba e iglesia na santifikashon. E iglesia no por keda mesun kos. Si e keda mesun kos, Dios no por hib'é shelu. Dios no por hib'é na kas di su Tata. Ok? Dikon Hesus ke purifiká i santifiká e iglesia i su kurpa? Dikon? Pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha ni ploi. Awor, ora e papia ku koki sin mancha ni ploi, ora un kos ta manchá, normalmente nan ta lab'é den wasmashin, lab'é ku awa. Ora bo vi ploi, Ora bo kabe laba paña, bo bai ku bistié, bo tin ku strikié to. Ken Dios ta lab'é, esei Dios ta strikié. Awa ku kandela. Ora Dios ke pasa su iglesia den kandela, no, no, kandela si no, Dios. Ei no. Dikon Dios? No, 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 no. Ei si mi ke pasa. Si, pero mi tin ku pasa kinan, so e kandela ta yuda pa pa bo pèrdè bo ploinan. Pa bo ta strak. Un paña nechi. No, no, mi Dios, mi no pasa den candela, Señor. E, e Dios di koi candela? Mi ke pasa den proefwerkweek. Proefwerkweek ta candela, no? Henter un siman siña, siña. E, e, esta ko duru. Di kon tin proefwerkweek? Mi gusta siña. Si proefwerkweek no bin, bo debe crece tampoco. Ba wak e? Men koko Dios su iglesia. Nos ke krese, pero nos no pasa den kandela. Nos ta finalizando. E ta bisa, pa e presenta na su mes iglesia den tur su gloria, den tur su karakter, pa e presenta e kurpa, e muhé, e santuario, mesun kos e saserdote di kas tambe, e hòmber, tin ku hasi men kiko ku su iglesia, prepará su famia manera Noe ku nan por wòrdu presentá dilanti di Dios sin mancha i sin kulpa. Awor, e koi, si bo tin ku hasi e koi, bo ta laga tur hende den kas hasi e koi ku nan ke, fo'i regla, tur ta stima bo. E mama mas stimá na mundu, e tata mas stimá na mundu. So nan tur por hasi e koi ku nan ke. Ora Dios bieu. Bon, nos ta bai pa nos finalisá, kinan sin ploi mester wòrdu striká. Asina esposonan tambe mester stima nan esposa manera nan mes kurpa. Mi ku bo ta train bo mes kurpa, bo tin ku train nan men ko. Esun ku ta stima e esposa ta stima su mes. Esposa ta saserdotenan stima iglesia pasobra e muhé e ta bisa no komprende mi malu e ta bisa hombo ami ke bai laga iglesia iglesia ta muhé e ta bisa nan un hende ke bisa mi ki dia bo ta bai bai laga bo kasa Iglesia ku bo tin na kasa tambe mi ta kansa bo to. Dikon nunka bo bai lag'é? Mi bai lag'é, mi tin mi tin ku yud'é. E tambe ta bai salbá. Dikon no bo bai laga esun na kas ku bo tin? Sabi kon bo bai laga? So bo ta stim'é. Mi ta want'é nan. Pasobra e kòk, p'esei Pablo ta bisa e misterio ki ta grandi entre hòmber ku muhé. Dikon bo bai laga bo hòmber òf bai laga bo muhé? No obstante tur e kosnan malo ke el a hasi. E liña mester ta un liña pa un, un liña pa tur. Ta sigui bisa, Pasobra nunka niun hende no a odia su mes karni, ma a aliment'é òf dikon nos bai bai nos yunan? Nos yunan ta bon mucha, tur ta bon mucha, no? Purba lucha ku nan, papia ku nan, bisa nan ki dia bo ta drecha, keda lucha ku nan te na fin, bo ta stima nan. Bo ke skapa nan. P'esei nos ta papia, so nos ta stima. Bo, mi ta bai, mi ta bai finalizando. Tempo a bira kòrtiku riba mi aki, mi ta yega na final numa. Ya. Pasobra nos tur mester, mester presentá dilanti di e tribunal di Kristu, pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den kurpa, Segun loke kel a hasi, sea bon òf malu. Pasobra nos tur mester presentá dilanti di e tribunal di Kristu pa pa kada wòrdu rekompensá segun su echonan den su kurpa, segun su echonan den su tèmpel, segun su echonan den su santuario. Kiko bo a hasi den bo santuario? Den bo tèmpel. Ora bo ta den iglesia ta lugá santu, no? Bo ta den iglesia ta lugá santu, no? Well, guess what? Mi bisa bo un kos. Tur be den iglesia bo ta. Tur dia. So bo kurpa mes un iglesia. En tur be, ora, eigenlijk bo ta biba den presensia santu tur dia. Ora bo bai iglesia so, i nan so ta santu. Tur kaminda ta santu. So bo kurpa tambe ta un tempel. So ora persekushon a kuminsá, nan ta tin iglesia. Nan por a bai iglesia. Te hendenan ku ta reuní ei, kada un diferente parti a forma e tèmpel. Komo ne? Komo ku nos tin, komo ku nos tin ku pasa dilanti di e tribunal di Kristu pa e echonan den kurpa, pa nos echonan den e tèmpel santuario, kuantu di nos lo ke bisa Dios manera e hòmber aki? E hòmber di Señor, Señor, si bo ke, bo por hasi mi bira limpi. Si bo ke, bo por limpia mi. Si bo ke, bo por purifiká mi. Dikon? I el a bisa, 2300 anochi mainta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Hesus tin ku limpia e santuario den shelu, kual ta e hòmber ku ta Kristu. E tin ku limpia esun riba tera, kual ta e muhé ku ta e iglesia, pa e hòmber ta limpi. So, Kristu tuma piká riba ke? Riba, riba, riba su mes, to? Kristu tuma piká riba e. To? El a tuma piká riba dje. E tin ku kita e shushidat di dje, pone riba Azazel, pa e ta limpi komo hòmber. E tin ku topa e muhé tambe bírgen, pa e hòmber ta bírgen, e muhé ta bírgen, pa nan topa den enkuentro matrimonial. Ku tur e yunan ku nan haña riba ruta pa bai kas. Tin pregunta? Spera ku ta duidelijk. Mas mi bes otis. Si por ta tin imagen, um, awo brother, brother por haci oracion? Mi ta haci oracion, esa punta pregunta? Bueno, nos ta haci oracion, si no se punta pregunta. E, e, e pregunta djawe man, djawe mainta af a merdia ta, kuantu di nos ke bisa Dios, yuda nos pa nos ta puru. Amen. Dios. Pasobra ta esnan ku mannan puru ku kurason puru, nan ta bira den. Santuarionan puru ta bira den shelu. Tur santuario abominabel ta bira den shelu. Òf tur kurpa abominabel no ta bira den. Nos hasi orashon. Tata Santu, Señor di amor, nos ke roga bo, supliká bo, pa abo sigui habri nos entendimentu, nos komprondementu riba bo palabra. Ku abo sigui splika nos di abo su tesoronan, o Señor Dios. Pero huntu kuné tambe, o Señor Dios, yuda nos ku nos por kumpli ku lokual abo ta pidi di nos, o Señor Dios. Nos a mira ku nos kurpanan ta santuarionan bibu, kada un di nos akinan ta un bloki pa edifiká e kurpa di Kristu, pa produsí yunan pa eternidat. P'esei, o Señor Dios, yuda nos, pa nos no hasi manera Abraham ku Hagar a hasi, ku nos drumi ku Egipto, drumi ku mundu, pa nos haña yu. Pasobra na final, ta únikamente ta e yunan di promesa ta bira den shelu. P'esei, o Señor Dios, yuda nos pa nos komprondé e importansia i urgensia di esaki, So nos ta bibando den di seis fiesta. Ora e fiesta aki kaba, esun ku ta puru ta keda puru i esun ku ta shushi ta keda shushi. P'esei nos mira e urgensia pa limpia nos mes di tal forma ku nos por biba huntu ku bo. Danki nos ta pidi bo pa esaki. Ta ku nos, nos ta roga bo, suplika bo tur esaki den e nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. Sa bo tin pregunta? Awe nos a yega na e santuario. Próximo bes ku mi bin, nos ta bai den e lugar santu. Arriba Zoom tambe, Branco puntra si nan tin pregunta. Sí? Dale bai no. Win, abo tin pregunta? Tin un pregunta. Sí. Kua ta e di seis fiesta? E di seis fiesta ta e dia di e dia di ekspiashon, e dia di Yom Kippur, e dia di huisio. Ora e di seis fiesta i kaba, Tur kos ta kla. Hesus ta den, awor ku Hesus ta den santuario selestial, intersediendo pa nos, ora e di seis fiesta yega na su fin, e ta tira insensario abou, tur kos a kaba. Nos ta bibando den dje. Ta mi duna un algu adishonal. Si bo mira Israel, ora nan ta piki maná, so Hesus di ku nan, Ami ta e pan ku a baha for di shelu. Hesus ta e berdadero maná. So Israel a kome maná den desierto, nan bai pèrdí tòg. Anto di seis dia nan mester a kome dòbel. Nos ta bibando den di seis fiesta. Nos tin ku kome dòbel. Dikon? Esun ku no kome dòbel, kome dòbel ta nifiká kome èkstra, zeta èkstra. Esun ku no kome dòbel, ora e momentu fafelu yega, e ta bai tin zeta. I den nos ta bibando. Ora ku aki kaba, ora di seis fiesta i kaba, Hesus den lugar san santísimo ei, tira e insensario abou. Mi tin un tema over esei, por tanto, ora mi kaba ku tur e shete temanan, mi ta presentá e tema ei tambe. Kiko mi ta splika bo kiko ta bin pasa. Esei, esei, esei. Mas nos ta brother? Esei ta den Levítico 23 bo ta haña. Levítico 23 bo ta haña shete fiestanan. Nos ta bibando den di seis. E di shete fiesta, nos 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 ta bai yendo kas. Mas pregunta? Pregunta via Zoom? Sí. Pero maki que me ta puntra. Come dobbel. Come dobbel? Meskos, meskos bo ta come Kuminda físiko, e palabra di Dios tambe ta pan e ta, kuminda e ta. Ke nos mester ta komiendo mas tantu. Ke mi kuminsá splika asina aki. Si servisio ta un ora, servisio kumira dos ora. Ke sa ta ke sa ta mi ari. Ke bo komende, ke bo tin kome mas tantu. Sí, mi skucha hoben aki. No come di No come man. Come pa come. Mi a comprende e pregunta. Pero mi a comprende ku nos no ta crece grandi, pero den ki contexto bo ta puntra ku nos por crece, nos no ta crece grandi? Tempu no ta bay duna mas ku nan ta bay bira grandi, nan ta tin un famia ku yu, kese. Bo sa? Déjame contestar pa esaki aki. Mi a come, mi come contestar e pregunta aki. Mi ta puntra pa esaki aki. Bo ta mas gana gana pa Jesus bini of bo ta mas gana pa bo casa haña yu kesena? Bai shelu? Awel, shelu ta bai pasa nos expectativa. Ki ta nifiká espektativa? Shelu lo ta mihó ku tur kos ku nos tin riba tera aki. Segun ku nos ta komiendo for e palu di bida, Nos ta ta kresiendo yegando na e altura ku Dios ke pa nos yega. Pasobra asina nos a peka, Dios a nan Dios a restringí nos pa no kome for di e palu di bida, pero ora nos yega shelu nos a kuminsá kome for di e palu, anto mi no sa, ami ku ta chikito aki ta bai krese bira mas bira mas grandi, mi ta bai yega mi estatura normal. Si bo puntra mi tokante ku mucha, mi ta maginá mi ku nan ta bai sigui krese. Pasobra ta piká tin nos aki nan mi nos ta. Adam ta ta e altura aki. Adam, Adam ta ta dòmpi den tera asina aki. Ya, nos, ora Adam lanta den morto nos mir'é, nos ta wak ariba. Nos ta wak. Ma kontestá bo? Mas o menos? Ki mas falta? Ke men di, sí, nos ta bay ta crece. So, crecemento, pa nan ta bisa, tur loke no ta crece, si bo a con palu, tur loke no ta crece, ta muriendo. Nada den e mundo aki no ta keda para un caminda. Anto, Ellen ta bisa bo, den eternidad, nos lo sigui crece. Lo tin, lo tin, con ta bisa? Lo tin um, límitenan nobo pa alcansa. Nivelnan nobo pa alcansa. Tur dia di nobo. Kende, e cuenta keda kinan. Bo sa kiko a kamba kambia mi manera di studia Beibel? Dia mi a lesa e siti, e ta bisa lo tin nivelnan nobo pa alkansá. Ora mi a lesa e koi, mi di ku Dios tin koko ta bon ku no aki ayori. So si tin nivel nobonan pa alkansá, dikon nos tin shen aña ta papia mengo? Kiko mas tin den e buki aki Dios? Hasiendo e orashon ei, Dios a kuminsá habri mi horizonte pa mi. So kristianismo tin ku keda spana ku ta siña un kon nobo. Ken ta bisa Dios, Amo Dios, ami mi siña nada nobo. Siñami un kon nobo. E kos nobo tin ku harmonisá ku e totalidat si. So si no ta harmonisá, e no ta di Dios. Sí? Nunca. Koke ta be kaba? Pa semper y semper nos ta sigui studia. Nos ta sigui crece. Dios, Dios ta be sorprende nos tur dia di nobo. Sorprende nos tur dia di nobo. Esun ku perde cielo, a perde shon. E mundu korumpi ku piká aki mes ta bunita. Kòrda esun no korumpi ku piká. P'esei Pablo nan kita ta dispuesto di muri p'e koki. Nan ta dispuesto di muri promé ku peka. So nan sa si nan peka nan a pèrdè. Bosan ke pasa mata nos? Peka si no. Asina hopi ta mira koe. Bati no bosan ke. Tortura nos bosan ke. Peka si no. E e e komementu dòbel tambe ta enserá esaki. So ku Ellen White a bisa den e último tempu, e orashon i studio mester bira den anochi òf madrugá dos ora. Dos ora. Si su mami ta bisa un ora, mami ta bisa meditar riba bida di Cristo un ora. Dor ta bisa mi ta bira dos ora. E di dos ora ta e meditashon den Getsemaní i Calvario. Bo ta mustra mi sita eso, no? Ami conoce esun ta bisa un ora. Si bo a bo ta mande pa mi. Hopi dos ora. Si, nos tin ku come dobel. Dikon tin ku come dobel? Nos mester zeta extra. So ta yega un kaminda ku ora nan kita Bijbel for nos, bini basura nos. Ta e kos ku ba sla op te bo tin pa pasa e ultimo fase final. Awor si bo sa e koi, bo ta kere bo ta basilá awor aki? Bo ta basilá pa bo pèrdè eternidat? Pa e mundu ki ta shetenta, shetenta aña ta. Si bo biba shetenta aña, shetenta, ochenta, shen, e lapso di tempu kòrtiku aki, bo tin ku probechá tur ku tin di dje pa bo por haña un eterno peso di gloria. Como ninguém explicava? Bo tin ku, bo tin ku biba disipliná. Awor aki. Mi kòrda di mi ta tin mi ta mas yòn, nan a nan a organisa overnight camp. E tempu mi ta na Mavo no. Anto na Mavo mi mester a traha examen di wiskunde ku natuurkunde. Natuurkunde mi ta bon den dje, mi ta basta bon den natuurkunde. Ma train wiskunde mas tantu, train, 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 train wiskunde, train wiskunde, pa mi, pa mi traha wiskunde. Ora mi a kabi traha, kabi train wiskunde, mi ta tin masha hopi tempu pa train natuurkunde. E ora ku mi a sobra, mi di, mi ta bai traha asina me. Ami un par gaita den klas, mi tin un brother chines, gaita ta mas, gaita drumi den klas aña nuebe so. Ai! Awo, so natuurkunde, nos ta bon den natuurkunde kaba, nos ta wòrdu natuurkunde. A kabi train wiskunde, wiskunde, bai traha wiskunde aña bon. Awo pa natuurkunde, ma, ma, ma her pa één tiende punt. Mi sinta para na examen asina aki, nan menciona mi nomber so. No bai saki juffrouw, juffrouw di no ba zak. Mi mama mi puntra nan, no juffrouw mi zak, mi por her. Tin ku her. Pa tin mira, tin mira nan jogo tin mayor bo sa. Ta tin un overnight camp, ta hoben. Hoben ta bai overnight camp. Siguiente djaluna mi tin examen, nan a keda fi drumi fi djasabra anochi, bai kue mainta te siguiente dia na laman. Mi tata mi ta bai. Anto mi ta bin kama ainda, djadumingu bin siña. E homber di ku mi, Tene ki swa. Tene na e kamber ei. Abi ku kende bo siña, bai bin ku mi aki. Trata dia dja mi ke sunchi homber, mi ke sunchi homber bai wa. Hey, segun mi ta siñando ta bai no. Por ma, so ta tres buki mi mester abi, tres katerno. Mi a mandi dona no, pero bon merdia bati y no mi falta con un katern mas. E koe ta nochi lat ma kaba. Si como ta siña mi di amo danki Dios mi bai sua. Danki Dios mi awor ki ta morto mi ta. Si como ta siña mi koe no bai examen. Ma 7.9 pa central examen di natuurkunde. Oye, e fou mi tata, meneer e por bonbon, eh, meneer e por bonbon. Vacilar así, nos vacilar en klas, así juego coco. Anto, ma vacilar poco de mi vida. Pero mi que vacilar más con cristianismo. Si vos vacilar que aquí? Ayo. Que ta un par di dia nos tin pa nos siña pa examen, pa examen ku ta biniendo, examen di bida. Que ora bo basila, a mi ta un, awor que ainda nos tin chance di her. Que si bo no ta siende, ta un her bo ta trahando. Comienza siña na serio. Sombra, ora e dia yega, nan pone examen bo dilanti, ento bo no siña. Kita bo ta keda bai blachi, ta tin bisa bo. Amo keda fácil fácil, e solamente ta den buki. Abo no buki no. Koki ta bin ko. Ke nos tin un, un, un kos serio pa hasi den e tempo aki. So nos no sa ki dia examen debe yega. Entonces examen, a mi bisa bo un kos. Por ta posiblemente examen ta abo ku bo blachi. Es nuevamente un hende, no un versículo Bijbel ta, una kiko ta, ta e dia lo ta abo ku bo blachi. Bo so. Por si nos tur ta huntu asina aki, e torna ba pa imagen, abo so nunca ta para. Si anke tuba, ta bo so. Te mi kier pa nos comprende e seriedad di e kòki. Ta p'esei tin ku kome dòbel. Ta masha hudiu ba. So nan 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 ta tin miedu pa nan pèrdè nan bida. Ma poko tiempo a tene un dicho ku nan a bisa, un kos ta papia di diabel, una cosa es hablar hablar del diablo y otra cosa es verlo llegar. Ora tene ora ora nan papia dicho mi di un buswa. Nos tur nos tur ta papiando kiko ta biniendo. Otro un kos ta ora e dia yega. So tur ta sa ku nan mester mester ba ba pa imagen. Tur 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 bai bai Babilonia. Pero ora nan amenasá, asa ke tur hasi? Ba bai abou. Treka ta pasa. Nos no ta ba. E eterno precio di gloria ta mas grandi ku e bida ku mi debe pèrdè. Pero dikon? E hòmbernan a studia, nan ta tin siguransa di kos ei. Konvikshon profundo, no un konvikshon ariba ariba. Bon, mas pregunta? Ora bai, Jonan. Só te mi ora bai, Jonan. Nan diga mi awo si ora bai. Ken tu pregunta ku tin? Zoom tin pregunta? Nan diga mi ora bai. Bo di ma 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 bisa un brother di mi. Bo sa ora Spiritu Santo barba barba apóstol, Pedro, Pablo predica un mensaje Fe nochi mi kema ainda. Aqui, Risa lumba. Oye, ora ora Jesus está predicando, no? E homem está predicar horas. E homem está escuchando horas. Escucha, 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 horas. Não grava aí. Mi ta kòrda mi ta kòrda defuntu Didi, tema mas mas tuyo ku defuntu Didi, mas un tema kuné. E hòmber ki ta papia, mi por a sinta skucha hòmber di oras. Sa un sinta nan skucha. So e koita ta yena, e koita ta yena bo. Pronto e dia ta bin yega ku nos tin ku skucha oras. Bo, awor e Tin hende ku ke bai awe? No, mi tin ku bai. Espera. Nos a finalisá. Mi ta despedí di hende nan di Zoom. Mi mi ke pasa mi ke pasa palabra over so no tin mas pregunta. Enton mi ta spera ke tema ta ta un bendishon pa nos. Spera ke tema ta ta un bendishon pa nos pa nos komprondé e importansia di tin pañanan santu, altar santu, e lavakro tambe santu, anto e kurpa tambe, e tènt tambe santu. Bon? Si hermana Sotis. Minita. Ok, bon. Nos ta reza, rumannan. Tata Santu, danki, danki nos ke maba un bia mas p'e sabidorianan ku nos haña aserka nos ruman Edson. Bato te ke porshonnan di bo Spiritu Santu. I Señor, e tabata di gran bendishon pa nos kada un aki tambe, o Dios. Tata, ku nos fiha, ku nos bista fihá riba Bo, yuda nos kada un aki pa nos por bai kome dòbel porshon di Bo Palabra. Dòbel porshon den orashon, pasobra tempu ta kabando. Nos sa manera nos sona bisa, nos sa e plannan di Satanas. Ma ora nan bira realidat, nos por para, o Dios? I riba nos mes forsa nos no por. Pero den Bo, Señor, tur kos ta posibel. Duna nos forsa djariba, o Dios. Sabiduria, komprondementu, inteligensia selestial, o Dios. Ora e tempu no ta mas. Nos ta bon pará firme riba e baranka eterno, ku ta Kristu nos Salbador. Ku nada no por move nos, pasobra nos ta komprondé i nos sa ta ken ta nos Salbador. Keda ku nos di un manera spesial, o Dios. Ku bo pas i bo bendishon deskansá riba nos. Nos ta gradisí bo, Tata, den maravioso nòmber di bo Yu stimá, Nos gran Salbador ku ta Kristu Hesus. Amen. Bon rumannan, spera ku ta da un bendishon. Nos ta topa e próksimo tema. Laga foto esaki dia ta bira. Rumannan.